Bros, good morning o. Good morning, brother. You're welcome. Abeg, I need TomTom. TomTom. Bros, we no dey sell TomTom here. Na only medicine. Oga, I say condom. What? Person think say TomTom for chemist, you suppose know wetin I wan talk. Chai! Condom. Funke! Bros, no vex, yeah. No vex, bros. Give me kiss. Okay, kiss. How much? Na 200 naira, bros. No be 100 naira? What do you say? No, bros. Kiss na 200 naira. Everybody knows say na wetin dem dey sell am here. What is? But okay, I think say na 150, and na two I wan buy o. Jesus! Na 200. The thing don cost now. We all dey for Nigeria now. You know as Nigeria be. But I get the other one wey be 100 naira. You be mumu. Na those ones wey dey break now. No, e no dey break. E strong. E no dey break. This one dey okay? E dey okay. Ah, na this one wey dey break o. Ah, no, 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 bros. This one no dey break. I don use am now. Hey! Ayé mi tèmi. Okay, if this one break, na you I know. You say? If this thing break, na you I know. Bros, abeg, no vex. Talk am again. I say if this one break, na you I know. How you go take know me? Na me use am go work? Why you come dey say this one 200, come dey say this one 100 naira? Bros, see am now. This one now dey for package. Na packaged one. But this one no dey for package. No vex, I comot, collect the package, give me only the condom. I no need the package. The what? Bros, no dey do am like that. No vex. Keep the package and give me only the condom, make I go. Bros, no dey do am like that. Even the company wey we go buy am no comot the package give us only count. Na 200 naira. But take this one, e strong. No wahala, make I take this one now. Make I take am. Oga, take. Okay, give me change. Na 200. No be okay. Na one you take. Medicine no break o. Bros, collect two now so that you no go come back. You dey craze? Sorry. No vex. Why I go there, put my life there? Collect your change. Thank you.